Сарсын муус устар 27 күнүгэр Ил Дархан Егор Борисов быһа эфиргэ кыттыаҕа, Саха сирин олохтоохторо бэйэлэрин ыйытыыларыгар толору хоруйдары ылыахтара. Биэриигэ бэлэмнэнии үлэтин Олег Кулисов сырдатар. Светлана Бурнашова түөрт сылтан бэттэх оҕо иитиитигэр салайар үлэҕэ сылдьар. Уруккуттан иһигэр тута сылдьыбыт ыйытыытын түгэн көстүбүтүгэр биэрэргэ санаммыт. Быйыл саҥа сүүрээн быһыытынан киирбит үгүс дьон туттар WhatsApp ситимигэр ыйытыытын суруйан ыыппыт. Били тохту кыппытым. Эппиэттиэхтэрэ эмиэ санаабатаҕым. Онтон били ханаабар бу испэр хадыр наһаа өр дьаһдьыбытым ол вопроһу олиттан биэриэх хоһоп дии санааммын ыытан кэспитим ону вопроспун. Онтон хас да күн буолан баран эрийдилэр. Холобура мин вопроспун интэриэһиргээннэр онно хастын бу сүбэһиттис чыһылаҕа прямой эфиргэ анаммытылар. Светлана курдук ватсабынан да электроннай почтадан өҥө 300-тэн тахса киһи ыйытыы биэрбит. Бу ыйытыыларга төһө кыалларынан бириэмэ тиийэринэн икки чаас устата тахсар биэриигэ Ил Дархан хоруйдуоҕа. Оттон анарсан эттэххэ, үксүтэ ити элбэх ыаллаах дьоннор вопрос биэрэллэр. Сир ылааһынын туһунан ЖКХ өттүнэн эмиэ элбэх вопрос киирэр били аварийнай дьиэлэр тустарынан. Ол таһынан се хас да вопрос эдэр чатан биэрдилэр. Били үөрэхтэрин бүтэрэн баран кэлин үлэ булбакка грузчигынан даҕаны, эбэтэр охранаҕа да бараллар. Үрдүк үөрэхтэр ыччаттар. Онно эмиэ кинилэр интэриэһинэн вопрос ыйыталлар. Иван Афанасьевичтан. Быһа эфир Сахан Кик, Саха Сүрбэ түөрт каналларынан, FM долгуҥҥа Саха радиотынан уонна Саха Медиа ЕСА порталыгар тахсыаҕа. Республика өргөйдөөх күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Саха сирин инники сайдыытыгар туһуланар ыйытыыларга хоруйдуоҕа уонна эбии ыйытыылары эмиэ ылыахтара. Оттон тугу эрэ көрдөрүөххүтүн иһитиннэриэххитин баҕарар буоллаххытына, бу нүөмэргэ эһиги видеообращение курдук ыытыаххытын сөп. Ону биһиги хайаан даҕаны Егор Афанасьевичка көрдөрүөхпүт интэриэһинэй боппуруостар буоллахтарына. Ону таһынан саҥа биэриигэ прямой аһаҕас аһаҕас сибээскэ атын площадкалартан тахсыахпыт. Ону таһынан улуустартан араас боппуруостар киирдилэр. Биһиги филиалларбыт нөҥүө. Оннуттан күндү көрөөччүлэр эһиги аһаҕас эфир кэмигэр бэйэҕит боппуруостаргытын эмиэ эрийэн кэлэҥҥит быһа эфиргэ тахсаҥҥыт биэриэххитин сөп. Сибээс хас да көрүҥүнэн киирбит үс сүүстэн тахса ыйытыыларга барытыгар суругунан эмиэ хоруйдары ыытыахтара. Ил Дархан Саха сирин олохтоохторун кытта быһа кэпсэтэр түгэнин мүччү туппакка көрүҥ, сэҥээриҥ уонна ыйытыыларгытын биэриҥ. Олег Колесов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.